Zaih, ih muonz yie mbuo beu 20 nyei njuov oc. Naaiv gan mbuo mienh nyei leiz daaih hnangv nor oc. Taux 20 naaiv mbuo beu mbienv-youh njuov daaih ndapv nziaaux wuov nor. Hnangv nor naaiv. Nyei bungx faix leiz maaih haiz yie huotv haic. Duqv nyaqc, duqv nyaqc, hlo aqv, hlo aqv. Aa maa, ga'sie ninh heuc kaeqv mingh gaeqv deix norm nziaauc naaiv. Ni meih haih beu hnangv. Mv deix naaiv la'haux mbuonv jiuc jienv wuov orv-laapc wuov. Nyungc njuov naaiv mbuo beu mbuo an orv-laapc, ninh jaa jutc naaic ninh jaa kuv oc. Haaix dauh mv haih beu njuov se mingh zoux mv duqv mbuangz oc. Meih naaic meih haih beu mv hitv meih mingh lorz duqv nqox lorqc aqv laav. Mv maaih nqox lorqc. Yie mv haih beu njuov nor, gengh aqv mv haaix dauh lorqc yie gengh zien aqv orqc naaic. Meih zoux nzueic daaih oc, jaax hnoi haaix nor laengz yie dorh mingh bun meih. Naaiv hitv naaic se mangc mv gengh cuotv haaix norm lorqc. Mv norm naaiv betv nyei oc meih. Oc, mv norm jouh. Nyungc mbuo hiuv aqv, mbuo hiuv aqv, naaiv hitv aqv daaih yie an zorpc jienv liuz meih mbuo ginh gaax haaix dauh dorh haic aqv. Guv ih muonz yie mv gaengh mingh ndapv nziaauc, mbuo ndapv nyei, mv ndapv duqv taux. Ndapv duqv klo aqv, ndapv daaih zuqc ziangh aqv. Duqv klo aqv, daaih buo i ziouc kuaaiv norm yie daaih jienv nzauh. Ninh yie maaih i diuh. Meih naaic jomc gorn-nor njuov naaic nyei aqv dangh nziex zuoqc aqv lorqc. Zoux njapc ti njapc deix leiz zuqc daaih yangh aqv. Gorngv se mv hiuv haaix nqox lorqc naaiv, ba'njuov naaic daaih naaic daaih lorqc aqv. Ninh hiuv maiv gaengh ndoh yiepc naaic, maeqc ndoh nzormc naaic gong aqv. Njapc ti njapc deix biou aqv. Jauv biou maiv duqv i norm, maiv duqv norm. Naaiv dongh haaix meih wuov deix mbienv nyouv. Ngingh naaic, ngingh nyouz haic. Ngingh gauh gorngv haaix naaic nyei. Jauv haaix meih mingh dorh janx nor naaic. Maiv zuqc aengx maah. Ni. Ngingh sou jiex nyaic lorqc, ngingh haaix nor haaix nor. Nyaic aqv. Ndo huaav ga'hlen, ndo mbu'ndongx ngingh aqv, ndo hlang hnangv nor. Ninh ga'sie ninh jaav haih nyanc njuov naaic, ninh haih biux njuov ninh. Gorngv kaeqv aqv, nyanc njuov nyei, yie fungc norm mingh bun meih. Meih ziex ziepc meih naaiv norm njuov naaiv nyei gorngv ziex naaiv yie haiz nangh ndaamv mbaah camv ni. Ni, mv zeiz, naaiv a'jang ninh guoqv zuqc ni, naaiv an naaiv guoqv zuqc hnangv. Maiv gaengh puoqv nzengc nyei. Se njang maaih nqox lorqc nor. Se njang maaih nqox lorqc. Se baac yaac zoux nduov nzeic daaih. Maaih haih beu jienv gu'nyuoz yangh aqv. Ei cingx mbuo mingh tong wuov huaav mingh mbuo gaeqv duqv yietc norm biuv nyei. Mbuo nyei la'nyauv biuv. Gan. Ngiangh mangc gaax aengx uix maaih norm mborngz nduov hoz. Mbuo, ong mbuo kuv mbuo nyei hnaangx aqv. Ong nzauc daaih. Wuov bun ninh hopv aqv nyei, wuov bun ninh qam aqv nyei. Zaah maiv deix la'suei jiex mingh bun ninh mbuo nyaanh aqv maah. Ninh aqv daaih. Wuov bun ninh muotv aqv nyei. Maiv bun ninh muotv, maiv duqv daaih bun ninh buatc nyei. Ninh duqv zaqc leiz, ninh zaqc haaix nor mbiauz daaih waac, mv maaih nyei. Ninh ganh mangc ninh naaic. Mv mangc nyei naaic, ninh nyei maa mangc naaiv baac. Ninh maa njaam ninh nguc baac. Duqv nyei. Apple. Naaiv yie mbuo beu wuov mbiauz-nyouh njuov liuz aeqv, hietv jienv wuov gan muic wuov ninh benx hnangv nor aeqv dorh aac. Mv zeiz wuov mbiauz-nyouh, wuov nyungc heuc naaiv mbiauz-nyouh niaa, mbiauz-nyouh wuov ganh maaih nyungc aac, wuov nyungc duqv ninh nyei hnangv jieqv jieqv wuov mbuo heuc mbiauz guqc nor wuov nyungc naaic yie mbuo mv longc beu njuov, mbiauz guqc nor naaic ninh ngaengc haic nyei. Yie meih zuqc hnangv nor ndoh jienv yiem meih wuov norm dorngx faaux maah. Ni hnangv nor aac. Ga'sie ninh niouh naaiv zaqc hnangv nor, hnangv nor niouh duqv. Meih zoux muoqc ziouv aqv, mienh ndoh duqv jienv. Ni naaic daaih oix lorz nqox nyei, mv gunv daaih hoqc daaih lauh mv duqv ni. Mv haih beu aqv kaeqv. Ninh mbuo beu muoqc mangc gaax. Daaih mingh zorqv daaih. Meih maa mbuo nyanc mbuov nyanc nor. Aengx ndau maaih naaic za'gengh ziqc ziux ziqc diuh la'sic dorn hiuv jienv naaic. Mangc gaax maeqc wuov dauh buoz-hluo, buoz-hluo daaih cuotv duqv, mv gaengh duqv ih norm njuov. Meih nyei dongh norm nzueic naaiv jangx aac, ngingh. Daaih. Juv naaic hlo haic, ngingh, ngingh qam jienv. Yui, gaengh mingh zorqv daaih. Zorqv cuotv naaiv bung daaih leiz. Nyei maa njamv ngingh njormh mbaa. Zoux longx oc, aa dangh, aa dangh ndorpc ndiev oc. Haiv hengx hnangv hnangv nor. Oc. Ziouc aqv, daaih mienh beu njuov siepv mv gueic, yietc beu daaih jaav nzueic aqv. Maiv zorqv daaih, maiv zorqv daaih, maaih ga'naaiv nanv jienv. Yui. Hnangv nor, hnangv nor, ninh nangh. Yui. Nginh nyei loix tungh oc. Ih zanc naaiv mangc mbuo mborqv lorngx haih yie mv haih beu njuov. Yie beu daaih nor, njang hnoi maiv haaix dauh maaih doic mangc. Ninh bun ninh nzauh liuz ninh zorqv hnangv ni hnangv nor ni. Naaiv, naaiv, naaiv. Naaiv. Yoc. Ga'zorqv leiz ni. Naaiv meih heuc beu hnangv naaiv njuov norm-norm naaiv. Njuov gu'nyuoz yangh naaiv. Naaiv njuov nqorngv laih naaiv lorqc naaiv, hnangv nor naaiv. Nyanc hnangv biouv aqv. Daaih, nyei maa njaam ngingh njormh daaih. Maaih njaam ngingh mbaac. Yie ngingh mv mangc, maaih ngingh daaih guai nyei. Ih zien naanh maiv ni naaic nyei. Daaih maaih njaam ngingh daaih. Daaih, daaih, daaih. Maaih hopv ngingh muic. Nyei daaih, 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 maaih naaiv. Maaih hopv ngingh muic nyei, duqv mangc maiv nyei leiz. Duqv nyei. Mv duqv. Daaih maaih bungx faix faix nyei nyungc, mv zeiz ndiev daaih maaih haaix dauh maaih mv bungx mingh mangc. Mv zeiz. Nyei mangc, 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 mangc hnangv nor. Mangc, mangc. Daaih. Duqv nyei mbuo. Daaih nyei maaih njaam daaih. Maaih njaam. Duqv nyei, duqv nyei, duqv nyei. Yui, yui. Gaux gaux jaa-nyiemv maah. Nyungc oi. Nyungc oi. Aengx suonx, aengx suonx, aengx suonx. Được chưa? Được chưa? Anh như thế được chưa? Được chưa? Mbuo biou norm jiu guix yaangh maah. Biou jiu guix yaangh. Biou jiu guix yaangh. Naaiv mbuo gorngv duqv mbuo ziqc norm njuov duqv 30 norm. Beiv horqc sic haaix gaax, meih lorz deix norm faix beiv horqc sic, jaa hnoi cingx daaih kuh nyanc gaax. Ba'latc, deix naaiv ba'latc hlo. Meih haiz nyei orv fai? Gorqv-mborngv an jienv naaiv. An jienv gorqv-mborngv. Meih beu duqv sou i norm nor. Haih duqv sauv ninh nor, mv duqv nzuonx ninh oc. Duqv namx oc. Kaeqv ga'sie heuc beu fai wuov deix norm naaic, ninh se janx ninh ziouc daaih gaeqv duqv mbuo norm. Mbuo beu fai. Bà nội mangc gaax nghinh. Bà nội ơi, nghinh nhiều sự đây này. Nghinh bảo bà nội đi. Bà nội ơi, em nhiều sự lắm. Dorh mbuo naaic, yie jauv sorc ti sorc deqv. Wuov, daaih heuc wuov. Jouh fai hnangv. Naaiv. Mv nzuonx. Mv gaengh duqv ninh. Mbuo ziouc dorh biou njuov. Nyungc njuov naaiv gengh kuv nyei. Nyei haaix nor nyei? Maaih camv jienv hnangv nor. Naaiv njuov naaiv, guaav njuov aqv. Wuov go biou norm muoc mangc gaax. Biou nzueic nyei oc. Mv biou nzueic se mv benx houh saeng njuov oc. Ndau wuov dauh sieqv dorn nyei njuov naaic biou gau naaic zien qam hlorh jienv, hlorh jienv, hlorh jienv zuqc niouh duqv aqv. Hnangv naaiv dorh joux. Hnangv naaiv nor, maiv gaengh hinv. Chị Kiều ơi, muoc dapv naaiv oc. Da'jauh jouh muoc dapv mbuo. Haiz mangc gaax u biou duqv norm njuov. Maa gaax mbuo nyei njuov mbaeqv nzengc gorx. Hnangv nor duqv lorqc. Meih caux jangx lungh jienv hmuangx mbuo haih zuov meih ziouc dorh zoux naaiv caux ndapv maah. Nziex mbuo mienh huaav, mienh huaav mbuo nyei hnyamv gorx huaav. Meih dorh naaic, meih dorh naaic. Ninh duqv hnangv nor mbaih naaic, daaih ninh nyei zorn naaic, ninh zorn naaic. Haiz ninh zoux duqv ga'naaiv nda'haaix ninh maiv haih ndorm mienh nzengc aqv laac. Yie mangc gaax meih mbuoqc haaix nor naaic. Naaic, daaih sou daaih. Ninh nyei nyauv mienh haic. Mbuo naaic ga'zien zomx norm njuov, meih mangc gaax mienh, meih mangc gaax mbuo zomx gorn norm njuov naaic, lamh maetv aqv lorqc. Zuov daaih meih doic jienv nor njiec bun ninh dorh nzatc oc. Aengx zorqv daaih nyei lingh dingh jienv ninh dingh ninh daaih gaax. Meih ga'sie meih haih beu haic nor nyei. Daaih meih gaax zorqv norm, zorqv njiu jaav japv deix norm nangh deix meih naaic hieh jienv naaic nyei suoh haic. Haaix mienh maiv doic hnengc nor juov. La'haaix lauh nzueic sai jienv la'sin dorn aac. Mv hiuv meih beu norm njiu citv yie mangc gaax. Beu norm nzueic deix le jauv wuov norm wuov cingx guaaic deix. Mv benx norm hlo haic oc. Nopc ga'ndiev deix i kuaaiv faix wuov gaax. Gu'nyuoz nyei njuov. Gaengh ndaengc, kaeqv mingh ndaengc ceix mbuo geh kaux gaengh daaih. Ngingh yaac ga'jiex yie mv haih beu, yie haih ndoh nyei. Yie haih ndoh nyei. Mv korv. Yie mv haih beu, yie haih ndoh nyei. Mangc gaax naaic, naaic haih maiv zien. Ndoh njuov geh zien, zien nor njuov zamx jienv. Mv gunv gauh aqv, naaiv norm camv haic. Meih laangh ninh haih zoux. Ninh ga'saeng hinc naaic nyaah nquaah ninh loqc zoux laangh aqv naaic. Kaeqv zuqc gorngv ga'se yie maaih sieqv camv yie mv daemh nor lorqc. Naaiv ni. Uv norm nyei ga'jien duqv buatc haaix daaih ga'kuv dieh nor. Naaiv fong haic norm aqv, uv mv douc aqv. Kaeqv nqo biou norm muoc mangc gaax. Mangc gaax mingh zoux duqv laangh fai yie biauv zoux duqv dorn. Yie mangc gaax. Naaiv, meih haiz oix nyanc hei njuov meih heuc yie mbuo laaix. Meih haiz oix beu njuov laaix. Naaiv, meih mangc gaax, meih mangc gaax naaiv. Naaiv. Anh Long ơi, gói để ăn ấy, chứ không có bán đây này. Mai anh lên em tặng anh một cái nhá. Ni, yie mv gorngv meih maiv haih ndongc zeiz. Yie mv yaac meih maiv haih ndongc zeiz. Yie mv yaac meih, meih a'laaix jienv deix haih aqv. Yie mbuoqc jienv meih mangc jienv hnangv jouv nor ndoh. Yie haih beu gu'nyuoz yie haih ndoh maiv siax. Duqv gorngv gu'taaix camv aqv. Gorngv gu'taaix camv ninh hiuv mi'aqv waac. Haiz nzauh gorngv naaic, dorh se dorn aqv. Aa, da'naaiv maaih gaax meih nyei gaav aeng biou njuov. Naaiv, mangc gaax. Meih nyei đại ca deix biou njuov da'naaiv njang hnoi nyei nziex meih zoux mv jiex ninh mbuo laa naaic. Biou nzueic oc, hitv da'naaiv nziex da'nyangh njuov oc.